АллахӀан бу хастам, марша догӀийла ийманан хьосте. Савда цӀе йолуш цхьа зуда яра. И маре йига лууш цхьа а вацара. ЧӀогӀа миска стаг яра иза. Цуьнан долахь хӀумма а дацара. Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, маьждиг чу нуй хьокхуш, цӀано а вора цо. Иштта цамгар йолуш яра иза, эпилепси олуш йолу. Цхьана дийнахь элча волче еара иза, оцу цамгаро кӀадйина. Кхетам чуьра йолий, охьайожара иза. Шен дегӀан дола ца далуш, кхетам дӀабодара цуьнан. Цо элира: «ХӀай Делан элча, доӀа дехьа шена оцу цамгарах гӀоле е», – алий. Элчано шина хӀуманна юкъахь харжам белира цунна: я доӀа до ша, цул тӀаьхьа хьуна гӀоле хир йолуш, я собаре хуьлу хьо, цул тӀаьхьа хьуна ялсамане хир йолуш. Собар хаьржира цо. Делахь хӀокху дийцарехь суна ахь тидам бан лууш дерг, хӀай лераме бусулба йиша, хӀай бусулба йоӀ, хӀай Делах кхоьруш йолу цӀена бусулба йиша. И йоккха стаг Савда, ша кхетам чуьра яьлла охьайоьжчи, шен меже гучуяларна кхоьруш яра. И цамгар шена йисийта реза хилира иза. ХӀумма дац, реза ю со оцу цамгарна лазарна собаре хила. Делахь, хӀай Делан элча, сан Ӏоврат гучу ма далийта алий доӀа дехьа суна. Оцу зудчун ша оцу цамгарца маре юьгург ца хиларна а бала бацара, цо сагатдеш дерг шен Ӏоврат гучудалар дара, ша кхетам чуьра яьлла охьайоьжча. Ткъа шайн хьекъал чохь, кхетам чохь болчарах лаьцна хӀун олу вай? И ма ю, Дала шега дӀахьулъе аьлларг дӀагойтуш лелаш. Чекх са гург цо тӀеюху, йоцунаг юху, я тӀелеттарг юху, я меженаш гучуйоху, божаршна хьалха сетташ лела. ХӀай бусулба йоӀ! ВаллахӀи, хьо АллахӀан хьалха дӀахӀуттур ю хьуна. Къематчу дийнахь хӀора а ша цхьалха вогӀур ву циге. Ларде хьайн дегӀ. ДӀахьулъе хьайн меженаш. Хьо ма гойла, хьайн гергарчарех хьо ган мегаш йолчарна а бен. Ларло, хӀай сан йиша, ма хила хӀокху умматан питан дечарех. Ойла е вай дийцинчу оцу зудчун дийцаре. И яра-кх ша кхетам чуьра яьлчи, шен дегӀа тӀера меже гучуяларна кхоьруш, шен эпилепси цамгар бахьана долуш. Ткъа хьо могуш йолуш кхетам чохь ма ю. Ас АллахӀе доьху вай бусулба йижарий цо Ӏалашбар, цо церан ийман, Ӏоврат, эхь хетар лардар. Амин ала массара а. Дала Ӏалашдойла шу.